Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Man shalla alayya salatan, sesiapa yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asyara, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyiat, ditutupi, diampunkan, dihapuskan 10 kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan, ditinggikan 10 darjah kemuliaan. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan itu insyaallah. Kullu amrin dzibalin, semua amal yang baik, walam yubda' bihamdillah, kalau tidak dimulai dengan alhamdulillah, fahuwa aqta', maka amal itu putus, amal itu tiada berkah, maqtu'ul barakah, amal itu tiada boleh dibawa sebagai bekal menghadap Allah. Kita ingin pertemuan kita di tempat yang paling baik, masjid, bersama orang paling baik, orang beriman, di majlis paling baik, majlis zikir. Kita ingin semua ini bernilai amal saleh, berniat i'tikaf. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Kita ucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Laisa minna, tidak diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, yang tidak sayang kepada muda belia, tak sayang kepada kanak-kanak, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak menghormati ulil amri, tak menghormati ulama, tidak memuliakan orang tua. Maka yang sama kita muliakan yang berhormat Datuk Seri Haji Haris bin Kasim, Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor, merangkap pengerusi jawatan kuasa tadbir apa nih? Masjid Sultan Salahuddin. Yang amat dihormati Datuk Seri Profesor Madya Dr. Haji Anhar bin Haji Opir, Sahibus Samahah, Datuk Seri Utama Diraja Mufti Selangor. Yang amat dihormati Datuk Haji Imran bin Haji Kadir, Datuk Orang Kaya Mahabijaya Petaling, orang besar negeri daerah Petaling. Yang amat dihormati Profesor Ajung Datuk Seri Salahuddin bin Saidin, ahli Dewan Diraja Selangor. Yang dimuliakan, oh ini nama saya sendiri, Al-Fadil Ustaz Muhammad Farhan bin Wijaya, Sahibul Fadilah, Imam Besar Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat, semua yang berhadir malam ini mendapatkan pahala jihad fi sabilillah. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah dengan meniat menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, sampai dia balik pulang ke rumah. Man salaka tariqan, siapa yang berjalan melalui suatu jalan, yaltamisu fi ilman, di jalan itu dia mendapatkan ilmu, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, dimudahkan Allah baginya jalan ke surga. Majtama'a qaumun, sekelompok orang, yajtami'una fi baitin min buyutillah, berkumpul di rumah Allah, yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum,
mengkaji isinya. 3 yang sedang kita lakukan sekarang ini. Duduk di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji hadis-hadis Rasulullah, membaca fatwa-fatwa para ulama pewaris Nabi, mengkaji isinya, membaca ayat, duduk berkumpul bersama. Allah balas 4. Nazalat alaihimus sakinah, diturunkan ketenangan ke dalam hati. Wasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Hafat bihimul malaikah, kita semua dikelilingi oleh para malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man indah, kita malam ini disebut-sebut, dibanggakan Allah kepada para malaikatnya insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini adalah Muslim yang merdeka. Kalau tuan memakan rambai, rambai dibeli di kota Padang. Kepada jamaah, tangan jangan melambai, isi tazkirah boleh hilang. Nah itu dia, hilang apa yang nak saya sampaikan. Merdeka daripada apa? Merdeka yang pertama adalah Muslim merdeka daripada takhayul. Takhayul dari kata khayal. Takhayyala yatakhayyalu takhayyulan. Takhayyul. Apa contoh takhayyul? Dulu orang musyrik jahiliyah, bila dia nak pergi berniaga, dia ambil batu, dia lemparkan kepada burung yang hinggap di dahan. Bila burung itu pergi ke arah Yaman, beruntung. Yaman beruntung. Tapi bila burung itu pergi ke arah Syam, Syam asyukmu, rugi, sial, gagal, tak ada untung. Percaya kepada burung. Maka datang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umat Islam, orang beriman, isi kepalanya mesti merdeka daripada ini, daripada takhayyul ini. Maka kata Nabi, man tatayyara falaysa minna. Siapa yang percaya kepada tatayyur, tatayyur diambil dari kata tair. Tair artinya burung. Percaya kepada burung, maka bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, kalau begitu kita tak boleh memelihara burung. Boleh. Tapi kalau memelihara burung, burungnya berpasang-pasangan, lelaki dan perempuan, betina, jantan dan betina. Jangan burung seekor saja. Pagi, petang, siang, malam, yang punya burung memanggil burung. Kata burung, makin menjerit burung, dia kata makin elok. Padahal burung tu menjerit bini gitu burung. Jangan menyiksa burung. Saya dengan almarhum Ustaz Arifin Ilham di Bogor, kami buat sarang burung yang besar. Lalu jamaah-jamaah menyerahkan burung yang dia bela di rumah. Manakala kami lepaskan, sedih, menitik air mata. Burung tak boleh terbang, sebab seumur hidup tak pernah terbang. Dia berjalan macam katak, berjalan macam cicak. Maka burung, kalaupun kita nak bela, maka berikanlah sarang yang besar. Saya termasuk orang yang suka memelihara burung. Masa saya kecil, saya pergi, saya tengok burung serindit, warnanya hijau, kepala merah bercampur kuning. Saya sangat suka. Saya masukkan ke dalam sarang, saya sangkutkan ke atas pokok jambu. Balik saya sekolah, saya tengok dia sudah dikerumuni semut. Maka saya buka sarangnya, saya bersihkan daripada semut-semut yang menggigit. Lama saya tegak menengok. Macam mana kalau saya yang nasib macam itu, tak boleh membela diri. Lepas tu saya bukakan. Umur saya waktu itu 10 tahun. Sampai hari ini saya tak pernah lagi melakukan itu. Silakan. Ada sahabat Nabi, budak kecil, namanya Abu Umair. Panggilan dia belum ada anak, dia budak kecil Abu Umair. Dia memelihara seekor burung. Burung itu dipanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba saja burung itu sudah mati. Apa kata Nabi? Ya Abu Umair, ma fa'alan Nughair. Nughair, burung yang kecil. Wahai Abu Umair, apa kabar Nughair, burung kecil yang engkau bela, yang engkau pelihara di rumah? Itu dalil boleh
tapi jangan menyiksa, jangan sampai tak bagi makan, jangan sampai tak bagi minum, jangan sampai tak ada pasangan, jangan sampai di kandang yang kecil hingga dia tak boleh terbang, jangan sampai ditakut-takutkan. Tapi percaya kalau dibela burung ini bunyinya begini, rezeki akan besar. Kalau burung ini, maka kita mesti merdeka, bebas daripada takhayul ini. Kalau yang lalu kita tak tahu, malam ini kita dibagi tahu oleh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rezeki tak ada terkait dengan burung, rezeki tak ada hubung kait dengan binatang, dengan haiwan. Kita mencari rezeki, lepaskan daripada fikiran-fikiran yang tak betul. Kita hanya disuruh berusaha. Pagi, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Innamal khamru khamar, wal maisir judi, wal ansab, menjembelih binatang untuk berhala. Potong kambing, potong kerbau, potong lembu, serahkan kepada berhala. Wal azlam, azlam anak panah yang belum dibagi bulu ayam. Anak panah ujungnya besi, pangkalnya bulu ayam. Anak panah yang belum dibagi bulu ayam, bahasa Arabnya azlam. 3 anak panah diletakkan di dalam Ka'bah. Tangkai anak panah ditulis la, tidak, naam, iya. Yang satu lagi kosong, tak ada la, tak ada naam. Nanti bila dia nak pergi, nak berniaga, nak bisnes, nak buka kebun kurma, maka dia pergi ke dalam Kaabah, dia ambil 3 anak panah, dia guncang, dia pejam mata. Bila terambil naam, dia teruskan. Bila terambil la, dia tak teruskan. Bila tak terambil apapun ada kosong, ulang sekali lagi. Manakala Islam datang, haram melakukan ini. Dalam satu ayat, innamal khamru khamar, wal maisir judi, wal ansab, menjembelih binatang untuk berhala, wal azlam, memutar anak panah untuk nasib kehadapan. Bagaimana nasib kehadapan, bagaimana tahun kehadapan. Wal azlam, apa kata Allah? Rijasun, najis, min amali syaitan, perbuatan syaitan. Fajtanibuh, maka jauhkan ini semua. Muslim yang merdeka, merdeka daripada anak panah, merdeka daripada burung. Dia hanya percaya kepada Allah. Apa kata Nabi berpesan kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, idza sa'alta fas'alillah, kalau minta, mintalah kepada Allah. Idza sta'anta fasta'in billah, kalau minta tolong, minta tolonglah kepada Allah. Kita subuh, doa, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, salat hajat, tasbih, kita hanya berkata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saya percaya kepada Allah, tapi percaya kepada burung. Saya percaya kepada Allah, tapi percaya kepada anak panah. Saya percaya kepada Allah, tapi percaya kepada lembu, kambing yang disembelih untuk berhala. Apa beza kita dengan Abu Jahal? Apa beza kita dengan Abu Lahab? Apa beza kita dengan orang kafir musyrik? Apakah orang kafir musyrik tak mengenal Allah? Apakah mereka tak tahu Allah? Apakah mereka tak menyembah Allah? Mereka tahu Allah. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, kalau kamu tanya kepada orang kafir musyrik jahiliyah, siapa yang menciptakan langit, siapa yang menciptakan bumi, la yaqulunna Allah, mereka menjawab, yang menciptakan langit, yang menciptakan bumi Allah. Wala in sa'altahum, kalau kamu tanya kepada mereka, man anzala minas samaa'i ma'a, siapa yang menurunkan air dari langit, la yaqulunna Allah, mereka akan menjawab, yang menurunkan air dari langit Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum, siapa yang menciptakan kamu, mereka berkata, yang menciptakan kami Allah, yang menurunkan air hujan Allah, yang menciptakan langit dan bumi Allah. Tapi masih meminta kepada burung, meminta kepada pokok kayu, maka mereka disebut dengan musyrik. Kenapa musyrik? Bukan tak percaya kepada Allah, percaya kepada Allah, tapi mempersekutukan Allah, menduakan Allah. Maka datang ajaran Islam, la ilaha illallah. Tidak ada pokok kayu, tidak ada lembu, tidak ada binatang,
tidak ada anak panah, tidak ada burung. Kita hanya menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah makna tauhid, mentauhidkan Allah. La in asyrakta, kalau engkau syirik, la yahbatanna amaluka, maka segala amal engkau hilang, salatmu hilang, puasamu terbang, zikirmu melayang. Sebab apa? Sebab mempersekutukan Allah. Ya bunayya, kata Luqman berpesan kepada anaknya, ya bunayya, wahai ananda, la tusyrik billah, jangan engkau persekutukan Allah. Inna syirka la zulmun azim, karena sesungguhnya syirik adalah perbuatan zalim yang paling besar. Bagaimana kalau orang pernah syirik? Man atakahinan, sesiapa yang datang kepada dukun, kepada bomoh, fasaddaqahu bima yaqul, percaya kepada bomoh, percaya kepada dukun, falam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah, tak diterima sembayangnya 40 hari 40 malam. Dulu orang datang ke rumah bomoh, datang ke rumah dukun. Sekarang tak perlu lagi datang, sebab dia dah ada website www.dukun.com. Kirim ke number 9090, jangan lupa spasi rek dukun. Dia datang ke rumah kita, dia masuk ke bilik kita, dia masuk ke Instagram kita, dia masuk ke dalam sosial media kita, dia menantang kita. Apa yang kita lakukan? Abdus Samad selama hayat di kandang badan, selama masih boleh bersuara, selama masih lagi diberikan Allah kesempatan, tidak akan pernah bosan, tidak akan pernah muak, tidak pernah akan takut, kerana Allah menyelamatkan umat ini. Apa kata Nabi? Man atakahinan, siapa yang datang kepada dukun, datang kepada bomoh, fasaddaqahu bima yaqul, percaya kepada apa yang dia katakan, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, maka dia sudah kafir kepada apa yang diturunkan kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka tahu? Kenapa mereka tahu bahwa akan ada budak kecil yang lahir yang akan mengambil mahkota dari kepala Fir'aun? Mereka tahu kerana mereka mendapatkan bisikan dari syaitan. Setan mendengar bisikan dari langit, satu bisikan, mereka tambah dengan 99 kedustaan. Semua dukun berkawan dengan setan. Maka ada satu surat dalam Al-Quran, namanya surat Al-Jin. Fariqum minal jinni, ada setengah insi, fariqum minal insi, setengah manusia, ya'udzuuna birijalin minal jinni, mereka berkawan, mereka bersahabat, mereka berteman dengan jin. Kita ada dua makhluk yang diciptakan Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa. Dalam ayat lain, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mereka terbagi kepada dua. Ada yang Islam. Wa anna minnal muslimun, kami ada yang jin muslim. Wa minnal qasitun, dan kami ada yang jin kafir. Bagaimana dengan yang muslim? Taharraw rasyada, selalu mencari rasyada, jalan yang lurus, jalan yang baik. Bagaimana dengan yang kafir? Kanu li jahannam hataba, mereka akan menjadi bahan bakar, kayu bakarnya neraka jahanam. Jadi kalau begitu neraka jahanam itu kayu bakarnya tiga. Yang pertama, waquduhan nas, manusia, wal hijarah, batu-batu berhala. Yang ketiga, kanu li jahannam hataba, yaitu setan-setan. Setan terdiri daripada dua, tersusun daripada dua. Yang pertama, syayatinul jinni wal insi, ada yang datang dari kalangan jin, ada yang datang dari kalangan manusia. Yang dari kalangan jin, kita bacakan ayat kursi, insya Allah dia pergi. Tapi kalau yang dari kalangan manusia, kita bacakan ayat kursi, dia hafal Yasin pula. Itulah mengapa kalau dah kita bacakan ayat kursi dia tak pergi, maka kursi itu sekalian kita bagi ke dia. Kita buat baik. Alladzi waswisu, berbisik-bisik. Di mana dia berbisik? Bukan di telinga. Fi sudurin nas, di hati manusia.
maka hati itu dipenuhkan dengan zikir. Subhanallah zikir, alhamdulillah zikir, Allahu akbar zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah zikir, alhamdulillah zikir, Allahu akbar zikir, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mulut menyebut, telinga mendengar, hati khusyuk, pikiran mengawasi, memperhatikan, bukan setakat mulut saja. Itulah yang menghalau. Apa kata Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, di antara wali Allah yang menulis kitab Jami' Karamatil Auliya, kumpulan karamah-karamah para wali. Beliau juga yang menulis kitab Tanbihul Mughtarrin, peringatan bagi orang yang tertipu, yang merasa dapat karamah padahal dia sedang dipermainkan oleh syaitan. Maka kata Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, berzikir itu bergetar dari ujung rambut kepada ujung kaki. Itulah mengapa kita berzikir selalu kuat. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Pergi membuka hutan, ada setan, datang jin, maka para mufti, para ulama dulu, para datuk-datuk yang dekat dengan para ulama, ketika akan membuka kebun, akan membuka sawah, akan membuka hutan, mereka takut pada gangguan setan. Mereka pun berzikir di tengah hutan. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Untuk apa? Menghalau itu semua. Dulu di kampung saya, kalau orang nak buka kebun kelapa, nak buka sawah, itu biasanya bertahlil dulu. Dari mana asal muasal bertahlil ini? Sebab orang Melayu di kampung saya dulu sebelum Islam datang, biasanya mereka menggali lubang, dipotong seekor kambing, dimasukkan kepala kambing ke dalam. Untuk apa? Supaya hantu-hantu jin yang ada di situ dibagi kepala kambing. Tapi manakala Islam datang, ulama datang, datanglah ulama bertanya, apa yang kamu buat? Kata orang Melayu di kampung saya, Datuk, ini kami buat supaya hantu-hantu tak mengamuk, kami bagi kepala kambing. Tak boleh, mubazir. Jadi macam mana Datuk ulama? Kambingnya bawa ke rumah, kita gulai. Lalu apa yang kita buang? Yang kita buang najis, yang tak boleh dimakan. Apa dia? Darah. Darah tak boleh dimakan, buang. Hurrimat alaikumul maitatu, tak boleh makan bangkai. Waddamu, tak boleh makan darah. Walahmul khinzir, tak boleh makan babi. Maka darahnya buang, kepalanya tu, kepalanya bawa balik ke rumah. Itulah asal muasal. Bila kita bagi malam tahlil, ada malam baca yasin, ada malam kenduri, maka kepala kambing pasti dibagi kepada ulama, dan Ustaz Abdul Somad pun selalu dapat itu. Itulah asal muasalnya. Kenapa? Karena dulu kepala kambing diserahkan kepada hantu, lalu kemudian ulama datang melarang perbuatan ini. Kenapa kita mahu dijajah oleh setan? Kita muslim yang merdeka, kita tak takut pada apapun. Takut kita sudah habis kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi manakala kepala kambing ini dimakan, terasa pening kepala berkunang-kunang. Orang pun dah khawatir, nampaknya hantu dah mula mengamuk. Bukan hantu mengamuk, kolesterol mengamuk. Jangan takut kepada setan. Kenapa? Karena kita lebih mulia daripada malaikat. Mana bukti kita lebih mulia daripada malaikat? Wa idh qulna lil malaikati, kami katakan kepada seluruh malaikat, usjudu li Adam, sujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu, semua malaikat bersujud, illa iblis, kecuali iblis. Iblis bukan malaikat. Iblis bukan malaikat. Mana dalil iblis bukan malaikat? Buka surat Al-Kahfi. Kana minal jinni, iblis berasal dari kalangan jin. Fafasaqa an amri rabbih, beliau melawan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Dalil pertama. Dalil kedua, bahwa iblis bukan malaikat. Ketika Allah bertanya kepada dia, Allah bertanya bukan karena Allah tak tahu, Allah maha tahu. Allah nak bagi tahu pada sesiapa saja yang tak tahu dan tak mahu tahu,
dan tak pernah ambil tahu. Maka Allah tanya kepada dia, ma mana'aka alla tasjuda li Adam? Kenapa kamu tidak mau bersujud kepada Adam? Id amartuka, manakala aku perintahkan pada engkau sujud kepada Adam, kenapa tak mahu? Khalaqtani min nar, kau ciptakan aku dari nar, dari api. Wa khalaqtahu min tin, sedangkan dia engkau ciptakan dari tanah. Ana khairum minhu, saya lebih baik, saya lebih mulia, saya lebih tinggi, saya. Itulah yang menyebabkan dia keluar. Khalaqtani min nar, saya diciptakan dari api, sedangkan malaikat diciptakan dari nur, sedangkan kita diciptakan dari min tin, dari tanah. Api sifatnya ke atas, sombong, angkuh, menyala. Tanah tawadhu, rendah hati, ke bawah. Tapi kawan saya ni Ustaz Abdul Somad katanya dari tanah. Kenapa dia payah betul bayar hutang? Dia dari tanah liat. Semua kita ni daripada Adam. Kullukum min Adam alaihi salam wa Adam min turab. Kamu diciptakan daripada tanah dan kita pun akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan mau dijajah oleh bomoh, jangan mau dijajah oleh setan, jangan dijajah oleh anak panah, jangan dijajah oleh burung, jangan dijajah oleh pokok kayu, jangan dijajah oleh perbintangan. Nabi Ibrahim alaihissalam berhadapan dengan orang-orang yang menyembah berhala, dijajah oleh berhala. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam mengambil kapak, lalu dia hancurkan semua. Selepas dia hancurkan, dia gantungkan satu kapak di berhala yang paling besar, dia sangkutkan. Selepas itu orang kampung pun balik dari kebun, mereka tengok semua patung-patung hancur. Manakala itu apa kata mereka? Ini pasti perbuatan Ibrahim, tangkap Ibrahim. Mereka tangkap Nabi Ibrahim alaihissalam. Lalu mereka katakan, a anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim? Apakah engkau yang melakukan ini kepada Tuhan-Tuhan kami ya Ibrahim? Nabi Ibrahim dengan akalnya, Nabi Ibrahim itu rasional, Nabi Ibrahim itu menggunakan fikiran. Apa kata Nabi Ibrahim? Bal fa'alahu kabiruhum hadza. Yang melakukan ini adalah patung yang paling besar. Fas'aluhum, tanyalah yang kecil-kecil. In kanu yantiqun, kalau mereka boleh menjawab, tanyalah mereka. Orang kalau dia kalah dengan otak, kalau dia kalah dengan fikiran, dia akan pakai tangan. Mereka berkata, bunuh Ibrahim, bakar Ibrahim. Kenapa? Karena kalah menggunakan fikiran. Manhajuna manhajul bayan. Islam tidak pernah menggunakan senjata kecuali hanya untuk ad-difa' anil nafs, mempertahankan kebenaran. Wa qatiluhum, bunuhlah mereka. Siapa yang dibunuh? Alladzi qatalakum, orang-orang yang membunuh kamu. Tapi manakala tiada pembunuhan, la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Kalau mereka tidak memerangi kamu, walaupun mereka berbeza agama dengan kamu, tidak seakidah dengan kamu, tapi mereka baik, berjiran, berkawan, tak memerangi kamu. Walam yukhrijukum min diyarikum, mereka tak menghalau kamu, mereka tak mengusir kamu, mereka tak mengganggu kamu. Antabarruhum, yang dua balas dengan dua. Antabarruhum, buat baik pada mereka. Wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil kepada mereka. Ibrahim lemah sendirian di tengah umat yang dijajah oleh berhala. Maka apa kata Nabi Ibrahim? Terdiam. Mereka mengatakan harriquhu, bakar dia. Manakala Nabi Ibrahim akan dibakar, dia berserah diri kepada Allah. Maka datanglah pertolongan Allah. Apa kata Allah? Ya nar, wahai api, kuni, jadilah engkau bardan, sejuk, wasalaman, selamat, ala Ibrahim, kepada Ibrahim. Sejuklah engkau wahai api. Seandainya ayat itu sampai sejuk, mati Nabi Ibrahim, beku karena sejuk. Tapi ujung ayat itu wasalaman, sejuk dan selamat. Itulah doa yang selalu dibaca jamaah yang akan pergi umrah. Ustaz Abdul Somad, saya nak pergi umrah ke tanah suci Makkah Madinah. Saya dengar-dengar kabar di sana panas bukan main, 40-50 darjah. Boleh Ustaz ajarkan pada saya doa? Bacalah doa ini. Ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. 40, 30,
2 pekan balik daripada umrah. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad selama di Makkah Madinah terasa sejuk kerana membaca doa ini. Bila datang ditanya ke kawan yang lain, macam mana dia selama di sana? Dia memang tak pernah ke masjid, tidur di hotel saja. Patutlah tak pernah terasa panas. Allah Subhanahu wa taala menurunkan doa ini bukan untuk membenarkan yang salah, tapi meluruskan kesalahan-kesalahan. Orang yang salah mencari ayat-ayat untuk merasa dirinya benar, bukan mencari kebenaran. Allah turunkan Al-Quran ini, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan, menjadi petunjuk. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan, menjadi petunjuk. Bukan untuk kita ambil ayat, kita ambil hadis untuk membetulkan, membenarkan supaya kita merasa benar, padahal dalam hati kita yang paling kecil kita tahu bahwa perbuatan ini adalah salah. Begitulah umat Islam disuruh supaya apa? Jangan mau dijajah oleh burung, dijajah anak panah, dijajah oleh bomoh, dijajah oleh dukun, dijajah oleh berhala. Fikiran dia bebas, dia adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang membebaskan manusia min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad, dari menyembah manusia, menyembah makhluk kepada menyembah Allah, daripada menjadi hamba manusia menjadi hamba Allah. Makanya nama-nama hamba Ka'bah, Abdul Ka'bah dirubah Nabi. Siapa nama kamu? Abdul Ka'bah, dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah bin Abi Quhafah, kerana dia anak dia gadis nikah dengan Nabi, dipanggil dengan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Nama asli dia Abdul Ka'bah. Siapa nama kamu? Abdul Syams, hamba matahari. Syirik, tak boleh menghambakan diri kepada matahari. Dirubah Nabi namanya menjadi Abdurrahman. Nama ayah dia Sakhar, nama kampung dia Dos, nama lengkapnya Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dusi dari Yaman. Masuk Islam tahun ke-7. Kerana selalu membawa kucing dipanggil ya Abahir, Abu Hurairah radhiyallahu an. 3 tahun saja hidup dengan Nabi, tapi hafazan hadisnya lebih banyak di antara sahabat yang lain, daripada Abu Bakar Siddiq, daripada sahabat yang lain. 7 sahabat Nabi paling banyak meriwayatkan hadis. Yang paling banyak di antara mereka adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Man bassata ridaahu, siapa yang membentangkan sorbannya, hatta ulqiya maqalati hadha, sampai saya sampaikan hadis ini, fala yansa ma sami'ahu minni abada, dia tak akan lupa apa yang dia dengar dari mulutku selamanya, kata Nabi. Sesahabat-sahabat semua berlumba ingin membentangkan sorban di atas pasir. Rupanya Abu Hurairah lah yang beruntung, dia letakkan, Nabi pun duduk di atas. Selepas itu dia gulung balik. Apa kata Nabi? Sebagaimana engkau menggulung sorban ini, begitulah hafazan-hafazan hadis itu bergulung di dalam kepalamu. Ini salah satu kemuliaan. Nama-nama dirubah Nabi. Abdul Ka'bah tak boleh menghambakan diri pada Ka'bah. Abdul Syams tak boleh menghambakan diri pada matahari, pada berhala. Diganti dengan Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdus Somad, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Walillahil asmaul husna, Allah punya nama yang baik-baik, fad'uhu biha, berdoalah kepada Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz. Memintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata pepatah Melayu, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Tapi mereka dulu jahiliyah, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain kampung, lain Tuhannya. Ada satu kampung nama Tuhannya Lata, ada satu kampung nama Tuhannya Uzza, ada satu kampung nama Tuhannya Naham, ada satu kampung nama Tuhannya Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Berapa Tuhan mereka semua? Dihitung kira oleh Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri dalam kitab Ar-Rahiq Al-Makhtum. Tuhan dia semuanya 360.
Kalau disembah sehari satu, setahun baru selesai. Jadi kalau cerita masalah ibadah, maka musyrik jahiliyah lah yang paling rajin beribadah. Ini bukan masalah rajin beribadah, tapi beribadah kepada siapa? Datanglah lelaki yang bertuhankan kepada Tuhan, nama Tuhannya Naham. Dia bawalah secawan susu, dia letakkan di hadapan Naham. Wahai Tuhan Naham, ini aku bagi engkau susu, tolonglah engkau berkati aku, engkau bagi aku rezeki, engkau jaga aku dari gangguan semua yang merosakkan aku. Selepas dia berdoa, dia buka mata, dia tengok susu dah habis. Rupanya diminum anjing. Anjing ada di situ minum. Selepas anjing itu meminum, kenyang sudah perut dia, dahaga dia dah lapar lepas semua, dia angkat kaki dia sebelah, dia kencingin Naham. Berpikirlah lelaki ini, nama lelaki ini Abu Dzar Al-Ghifari. Sedangkan susu dia kena minum, dia tak boleh melawan. Sedangkan dia kena kencing pun tak boleh melawan. Apa lagi nak menyelamatkan aku? Seandainya orang yang punya akal fikiran, menggunakan akalnya, afala ta'qilun, kenapa tak berakal? Afala tatafakkarun, kenapa tak berfikir? Afala tatadzakkarun, kenapa tak ingat? Inna sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fuad, hati dan pikiran, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan disoal, semua akan ditanya, semua akan dituntut, semua akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada satu neraka, nama nerakanya Sa'ir. Orang yang masuk dalam neraka Sa'ir ini siapa? Bukan pencuri, bukan peminum khamar, bukan orang makan riba. Orang yang masuk dalam neraka Sa'ir adalah orang yang tidak pernah menggunakan akalnya. Lau kunna nasma'u, andai kami mau mendengar, au na'qilu, andai kami mau berfikir, ma kunna min ashabis Sa'ir, pasti kami tak akan masuk dalam neraka Sa'ir. Orang-orang yang ada fikiran, diciptakan Allah akal yang membezakan kita dengan haiwan. Kalau kita belah kepala ayam, maka otak yang ada juga di kepala kita. Tapi apa bezanya? Dia tak berfikir, tidak menggunakan akal. Malaikat berakal, tapi tak ada nafsu. Haiwan bernafsu, tak ada akal. Kita diberikan Allah dua-dua. Akal, orang Arab kalau dia pakai ghutrah, pakai sorban, diikat di atas. Cobalah tengok raja-raja Saudi Arabia, selepas pakai ghutrah diikat. Kalau yang dililitkan di kepala, ini namanya imamah. Kalau ditutupkan, namanya ghutrah. Ada pengikatnya di atas hitam, itu namanya iqal. Iqal diambil dari kata 3 huruf, aqala, akal. Akal itu apa maknanya? Mengikat. Iqal mengikat supaya ghutrah sorban tak terbang dihembus angin, diikat. Kita dibagi Allah akal untuk mengikat. Apa yang diikat oleh akal? Hawa nafsu. Maka apa kata pepatah orang Melayu? Kalau haiwan dengan manusia, manusia yang dipegang cakapnya. Kalau haiwan yang dipegang talinya. Maka kalau ada manusia yang tak boleh dipegang cakapnya, ikatlah dia guna pakai tali. Akal dibagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang tak ada pada makhluk yang lain. Jin ada akalnya, tapi dikalahkan oleh hawa nafsunya. Kita, kalau akal kita lebih daripada hawa nafsu, kita lebih mulia daripada malaikat. Nabi Adam contohnya. Tapi kalau akal kita tak dipakai, kalah oleh hawa nafsu. Apa kata Allah? Lahum qulubun, mereka punya hati dan pikiran, la yaqiluna biha, tapi tak dipakai untuk berfikir. Ulaika kal an'am, mereka macam haiwan, macam binatang. Balhum adal, bahkan mereka lebih hina, lebih buruk daripada binatang. An'am, ada satu surah dalam Al-Quran, surah Al-An'am. Apa makna an'am? Haiwan ternak, kambing, lembu, kerbau, unta. Kenapa dikatakan an'am? Kerana kalau kita punya kambing, kita jaga 2 tahun, kita bagi makan minum rumput, insya Allah Aidil Adha kita sembelih Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau ada manusia, kita bagi makan minum 40 tahun, kita sembelih, apa yang akan berlaku? Begitulah manusia, ulaika kal an'am, mereka seperti haiwan. Siapa dia?
yang tak menggunakan telinga, tak menggunakan mata, tak menggunakan hati dan pikiran. Kita dibebaskan dari penyembahan ini. Nabi Ibrahim menghadapi orang-orang yang menyembah bintang. Lalu apa kata Nabi Ibrahim alaihissalam? Falamma ra'al qamara bazighan, ketika Nabi Ibrahim melihat ada bulan muncul, hadza rabbi, ini Tuhan. Falamma afala, ketika pada siang hari bulan hilang, inilah uhibbul afilin, aku tidak akan suka menyembah kepada bulan. Setengah orang mengatakan Nabi Ibrahim mencari Tuhan. Tengok matahari, ini Tuhan. Datang malam Tuhan hilang, yang hilang bukan Tuhan. Tengok malam ada bulan, datang siang bulan hilang, kalau begitu bukan bulan. Tengok bintang, Tuhan. Datang bulan terang, bintang hilang, kalau begitu bukan Tuhan. Nabi Ibrahim tidak mencari Tuhan. Yang mencari Tuhan itu filosof, Socrates, Aristo, Demokritos. Yang mencari Tuhan itu filosof dari Greek. Nabi-nabi tidak mencari Tuhan. Nabi-nabi dikirim Allah wahyu kepada dia. Lalu kenapa Nabi Ibrahim memandang bulan, bintang, matahari? Nabi Ibrahim sedang mengajar kepada mereka yang menyembah bintang-bintang, yang percaya kepada bintang-bintang, bahwa matahari, bulan, bintang-bintang bukan Tuhan. Mereka adalah makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai hari ini masih ada orang yang percaya kepada bintang-bintang. Bila Anda lahir bulan April, bintang Anda Taurus. Jangan menikah dengan Pisces, ikan, karena kambing masuk angin bila jumpa ikan. Bagaimana mempengaruhi perjodohan? Pernikahan batal, gagal, hanya kerana percaya kepada bintang-bintang. Kadzdzabal munajjimun walau sadaqu. Dusta, bohong orang yang percaya kepada perbintangan. Kita tapi disuruh belajar perbintangan, betul? Kita belajar ilmu perbintangan, namanya ilmu falak, tapi bukan yang berpengaruh kepada nasib manusia. Itu bertentangan dengan iman yang keenam. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi taqdir. Tidak ada yang boleh mengetahui takdir kecuali hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Adapun perbintangan, ramalan daripada ahli nujum, bintang najm, bintang-bintang nujum, mereka percaya. Kadzdzabal munajjimun, mereka pendusta, pembohong. Islam membebaskan manusia, mukmin yang merdeka, jangan mau dijajah oleh bintang. Bila bintang Anda ini, jangan usaha bulan ini, karena tidak akan beruntung. Kita masih terjajah. Penjajah Belanda sudah lama pulang, penjajah Jepun sudah lama balik, penjajah Inggris sudah lama tidak di negeri kita. Tapi pikiran kita masih lagi terjajah oleh hewan, oleh bintang, oleh berhala, oleh anak panah, oleh ramalan, oleh setan. Nampaknya modern, nampaknya hebat, tapi sebenarnya pikiran masih lagi jahiliyah. Itu yang dikatakan oleh Muhammad Qutb, jahiliyah qarnil ishrin. Jahiliyah, jahil, bodoh. Apakah orang jahiliyah itu betul-betul bodoh? Tidak. Mereka orang-orang yang smart, cerdas, pandai. Mereka pandai berniaga. Dalam surat Quraisy, li'ilafi Quraisy, perjalanan orang Quraisy, ilafihim rihlatas syita was saif. Syita musim sejuk, musim dingin, musim salji, musim ais. Saif musim panas. Perjalanan orang Quraisy, Makkah di tengah, Madinah di atas, Syam atas sekali, Yaman di bawah. Yaman di bawah, Makkah, Madinah, Syam. Nabi Muhammad di tengah. Bila musim dingin, musim sejuk, mereka pergi ke Yaman. Kenapa? Karena kalau musim sejuk mereka ke Syam, turun salji, sejuk sangat. Maka musim sejuk mereka pergi ke Yaman. Musim panas mereka pergi ke Syam. Karena kalau musim panas ke Yaman, sangat panas sekali. Musim sejuk ke Yaman, musim panas mereka pergi ke Syam. Berapa negara itu sekarang? Kita hitung kira sama. Yaman, Saudi Arabia, Suria, Lebanon, Palestin. 5 negara. Apa maknanya?
Yaman, Saudi Arabia, Jordan, Suriah, Palestina. 5 negara. Apa maknanya? Mereka adalah bisnismen. Bisnismen ekspor import. Mereka bukan peniaga dalam negeri. Mereka adalah orang-orang yang hebat. Tapi mengapa mereka disebut jahiliyah? Mereka jahiliyah dalam masalah ketauhidan, dalam masalah penjajahan pikiran. Mereka tidak merdeka, mereka masih dijajah oleh kejahilan. Mereka buat Tuhan dari tepung gandum, ada Tuhan dari batu, ada Tuhan dari kayu, ada Tuhan dari besi, ada Tuhan dari emas. Mereka buat Tuhan dari tepung gandum, dicampur dengan susu, dicampur dengan mentega, dicampur dengan telur ayam. Selepas itu dibentuk manusia. Lepas itu mereka pun berdoa. Bila mereka lapar, mereka cuil, mereka makan. Jahil, bodoh. Maka Islam menyelamatkan manusia daripada penjajahan ini. Inilah penjajahan yang merosakkan. Yang dia rosak bukan negeri. Kalau penjajah dari Europe, dari Jepun, yang dia rosakkan negeri, yang dia bunuh orang. Tapi penjajahan ini adalah penjajahan fikiran. Masih banyak lagi fikiran umat Islam yang masih terjajah. Maka yang dibersihkan adalah akidah. Coba tengok dalam ayat-ayat ibadah. Apa yang pertama kali sebelum ibadah? Sebelum ibadah adalah akidah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Siapa yang muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Aqidah. Wa yuqimuna shalah. Ibadah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ibadah harta. Aqidah dulu. Yu'minuna bil ghaib. Allah ghaib, malaikat ghaib, surga ghaib, kiraman katibin ghaib. Ghaib. Ghaibul ghuyub. Yang paling ghaib di antara yang ghaib adalah Allah Subhanahu wa taala. Akidah dulu baru ibadah. Ya ayyuhalladzina amanu. Akidah. Kutiba alaikumus shiyam. Ibadah. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sejarah. La'allakum tattaqun. Akhlak, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua berawal daripada akidah. Mencari menantu. Idza ja'akum. Kalau datang kepada kamu, wahai bapa, wahai ibu, ada anak gadis, kemanakan kamu, cucu kamu, datang lelaki meminang, apa dulu yang dipandang? Akidah. Jangan sampai terjajah dengan menantu yang setengah Fir'aun, setengah Abu Jahal, setengah Abu Lahab. Tak percaya kepada Allah, percaya kepada Allah, tapi masih percaya kepada makhluk-makhluk yang merosakkan akal fikirannya. Maka dalam Islam diajarkan, idza ja'akum man tardawna din. Kalau yang datang meminang anak gadis kamu, kemanakan kamu, cucu kamu, perempuan yang kamu walikan, yang pertama pandang adalah din agamanya. Setelah din, wa khuluqahu akhlak. Itu kalau mencari menantu lelaki. Bagaimana kalau yang lelaki mencari perempuan? Yang senyum, yang belum nikah aja. Yang sudah, jaga aja lah yang ada. Kalau lelaki mencari perempuan, 4. Tungkahul mar'atu li arba. Perempuan itu dinikahi karena 4. Yang pertama, 5 liha, hartanya. Hah? Tadi kata Ustaz Somad, agama dulu. Ini kenapa harta dulu? 5 liha, hartanya. Kamu nikah dengan dia? Iya. Kenapa kamu nikah dengan dia? Sebenarnya yang mahu dengan saya ini banyak Ustaz Abdul Somad, tapi dialah satu-satunya yang paling kaya, cincin emasnya 10. Ayah dia sakit, sedang di ICU, tak lama lagi mati. 5 liha, kerana hartanya. Yang kedua, wali hasabiha, kerana keturunannya. Kamu nikah dengan dia? Iya. Kenapa dengan dia? Kerana dia bangsawan. Apa itu bangsawan? Bangsa yang hidup di awan. Yang ketiga, wali jamaliha, kerana cantiknya. Macam mana cantiknya? Rambut bak mayang terurai, pipi bak pauh dilayang, alis bak semut beriring, bibir bak delima merekah. Tapi kata Nabi, fazfar bidzatid din. Coba tengok, fazfar bidzatid din. Pandanglah kerana agamanya. Berapa banyak perempuan lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok,
lama menjadi ustaz, banyak jamaah yang mengadu. Ustaz Abdul Somad, saya sangka dulu nikah dengan dia saya akan bahagia. Saya tengok rumah dia besar, kereta dia besar, duit dia banyak. Rupanya saya tiada merasakan kebahagiaan. Kenapa? Dia tak sembayang. Dia masih lagi percaya kepada setan. Masih lagi meminta kepada hantu. Saya heran juga, tak tahu di Malaysia. Kalau di kampung saya, hantu selalu disebut dia biru, hantu belau. Apa maknanya? Bahwa mereka belum lepas daripada penjajahan. Inilah di agama Islam. Selepas pikiran kita bebas, merdeka, barulah kita boleh melawan yang di luar. Yang tadi semua itu di dalam, sekarang yang di luar. Siapapun yang mau menjajah kita, maka tiada boleh menjajah kita. Kenapa negeri kita merdeka? Karena umat Islam ada satu ajaran. Inilah yang paling ditakuti, namanya jihad. Kenapa orang Palestin tak pindah ke Australia? Kenapa orang Palestin tak pindah ke Amerika? Mereka duduk di Palestina. Saya masa di Maghribi, satu asrama dengan orang Palestina. Saya tanya, kenapa awak di Palestina? Lepas nanti belajar, ambil master PhD di Maghribi, nanti nak cari kerja ke negara lain, kata balik ke Palestin? Saya akan balik. Kenapa tak pergi ke tempat lain? Awak ada PhD doktor? Saya ingin mati syahid. Manakala dihitung kira semua budak-budak yang lahir, diadakan survei, apa yang terjadi? 99% budak-budak di Palestina bila ditanya, kamu ingin jadi apa? Kami ingin mati syahid, jihad. Itulah yang paling ditakutkan mereka dulu. Ulama-ulama dulu mengajarkan jihad. Siapa saja yang membunuh Belanda, kalau dia mati, maka matinya mati syahid. Maka mereka menjerit berteriak, Allahu Akbar. Maka pergilah para penjajah. Kenapa? Teriakan Allahu Akbar menggema. Itulah yang membuat kita bebas daripada penjajahan. Allah Subhanahu wa taala menghilangkan rasa takut dari dalam hati mereka. 4 keutamaan. Pertama, sakratul mautnya kal qarsi, seperti cubitan pada kulit yang lembut. Nabi ketika Isra Mi'raj bertanya kepada orang yang sudah mati ribuan tahun, macam mana kamu mengalami, menjalani, merasakan mati? Seperti kulit kambing yang dilepas hidup-hidup, seperti mata kail pancing dari kulit yang basah, seperti tebasan pedang beratus kali di tempat yang sama. Tapi orang yang mati syahid seperti cubitan lembut di atas kulit. Yang kedua, dia tiada azab kubur. Kita berdoa, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Yang ketiga, dia tiada hisab. Kita masih lagi berdoa supaya kami dihisab hisaban yasira, dengan hisab yang ringan, yang mudah. Mereka tak ada hisab dan mereka terus saja masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Mereka disebut dengan syahid. Makna syahid, syahid memandang, syahid masyhud, dipandang. Kenapa orang yang mati syahid itu disebut masyhud? Kerana malaikat-malaikat turun memandang kematiannya, datang melawat kematiannya, menyambutnya hingga ke pintu langit. Kenapa mereka disebut dengan syahid memandang? Kerana sebelum mereka mati, malaikat mengepakkan sayapnya, mereka memandang tempat dia di dalam surga. Itulah mengapa mereka tersenyum saat mati. Kenapa? Karena dia dah nampak tempatnya di dalam surga. Ustaz Abdul Somad, jangankan tempat di surga, parking di Masjid Shah Alam pun belum nampak baru tadi. Kita tak tahu nak masuk dari pintu mana pun kita tak tahu. Belum kan tempat kita di surga. Maka ketika kita tahu tempat itu, ditunjukkan Allah, janji Allah dalam Al-Quran. Innalladzina qalu rabbuna Allah, orang-orang yang berkata Rabbku Allah, summastaqamu, kemudian mereka istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, maka akan turun kepada malaikat. Sebelum mati datang malaikat, malaikat maut, bukan malaikat maut, malaikat maut nanti waktu mati. Sebelum mati datang malaikat, malaikat itu membisikkan kepada mereka. Apa kata malaikat? Alla takhafu, jangan takut.
wala tahzanu, jangan bersedih. Orang yang nak mati itu dua. Yang pertama takut. Takut titian siratal mustaqim, takut sakratul maut, takut azab kubur, takut hisab, takut padang mahsyar, takut neraka, takut. Maka datang malaikat mengatakan alla takhafu, jangan takut. Yang kedua sedih. Sedih meninggalkan kereta yang belum lagi selesai iurannya. Sedih meninggalkan rumah yang besar. Sedih meninggalkan istri yang hanya bertahan 4 bulan 10 hari, lepas itu dia pun akan diambil orang. Sedih. Apa kata malaikat? Alla takhafu, jangan takut. Wala tahzanu, jangan sedih. Selepas takutnya hilang, sedihnya hilang, hatinya kosong. Apa kata malaikat yang ketiga? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Berbahagialah engkau mendapatkan surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk yang istiqamah insyaallah. Malam cuti, malam 31 Desember, mestinya orang berjalan di padang, di jalan semuanya, orang keluar rumah. Tapi di Shah Alam semua orang ke masjid menjaga dirinya dari segala perbuatan syubhat dan haram. Ya Allah, jadikanlah kami semua yang ada di sini istiqamah dalam iman dan Islam. Saya selalu ditanya oleh pemuda belia, Ustaz Abdul Somad, bila malam pertukaran pergantian tahun 31 Desember, malam 1 Januari, apa yang mesti kami lakukan supaya kami tak terkena perbuatan maksiat, dosa? Kalau di negeri kamu ada masjid yang buat majelis zikir, datang. Kalau tak ada, tidur. Kami tak boleh tidur, makan ubat tidur. Bismika Allahumma ahya wa amut, tidur. Sebab bila tak tidur, kita duduk di rumah, tonton televisyen, datang kawan, ajak keluar, pusing sana, pusing sini, buat dosa, buat maksiat. Tapi kita malam ini, Masya Allah, tabarakallah, malaikat yang menjaga kita malam ini, esok subuh, selepas sembahyang subuh, malaikat yang menjaga malam, dengan malaikat yang menjaga siang, berjumpa pada solat subuh. Selepas itu mereka menghadap Allah. Allah bertanya, bukankah Allah tak tahu? Allah nak bagi tahu. Allah tanya kepada malaikat yang menjaga malam, hai malaikat penjaga malam, ya, apa yang dilakukan mereka di Shah Alam malam tadi? Mereka ramai berkumpul. Buat apa? Konsert. Mereka tak ada buat dosa, mereka tak ada buat maksiat, mereka berzikir, mereka beriktikaf, mereka mendengarkan tazkirah. Mereka ada juga beberapa yang tidur. Yang tidur itu pun juga selamat daripada perbuatan maksiat. Jadi setengah pemuda ni datang ke saya, Ustaz Abdul Somad, macam manalah saya ni ya? Kenapa kamu? Saya ni kalau Nabi kan sikit tidur, kalau saya ni sikit-sikit tidur, sikit-sikit tidur. Pemuda yang tidur menyelamatkan dirinya daripada maksiat lebih baik daripada yang terjaga dan buat maksiat. Tapi jangan sebab ini tidur semua. Gagal kuliah, gagal PhD, tak berhasil bekerja, semua direktor mengadu, semua manajer-manajer semuanya. Jangan dengar lagi tazkirah Ustaz Somad. Selepas tazkirah dia, kamu tidur semuanya. Kita ini makhluk yang kalau terjaga buat amal, kalau tidur pun dia bernilai amal. Kenapa tidurnya amal? Sebab dia berkata Bismika Allahumma ahya. Jangan baca, kadang mau tertidur. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semua perbuatan kita adalah ibadah. Kenapa? Karena kita tidak mahu dijajah oleh siapapun. Bagaimana dengan orang-orang yang masih dijajah jiwanya, dirinya? Siapa yang menjajah kita? Tidak ada yang boleh menjajah kita. Kita manusia yang bebas, dilahirkan dari rahim ibu kita, tidak membawa dosa. Dalam Islam tak ada orang yang lahir membawa dosa, dan kita pula tidak membawa dosa orang lain. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Kamu tidak membawa dosa orang lain. Oh, jadi dalam Islam tak ada kita kena azab sebab dosa orang lain. Mana ada? Tapi ada dalam hadis Ustaz, innal mayyita, mayat, la yu'azzabu, diazab bibukai ahlihi, kerana istrinya menangis. Istri menangis, suami kena azab.
Maka kadang bila suami meninggal, istri menangis, abang, datang ustaz, jangan menangis, nanti dia kena azab. Jangan menangis, dia kena azab. Kata suami-suami, susah betul lah hidup kami ni. Waktu hidup pun kena azab, dah mati pun kena azab juga. Kenapa kami ni begini? Hadis itu sahih. Hadis istri menangis, suami kena azab tu hadisnya sahih. Tapi mafhumnya yang tak sahih. Apa mafhumnya? Mafhumnya zaman jahiliyah dulu, orang-orang kaya nak tunjukkan kayanya, maka dia jemput grup menangis. Saya kaya, bila saya nak mati, saya pesan ke istri saya, istriku, nanti bila aku mati, biar supaya semua masyarakat ni tahu kita kaya, engkau undang grup menangis yang paling kuat ya. Ada level nangisnya sikit aja. Itu grup yang ekonomik. Tapi kalau yang itu VVIP, engkau jemput grup ni ya. Lalu istrinya melaksanakan wasiat itu. Dia keluar duit untuk menjemput grup menangis tadi demi mengangkat harkat martabat suaminya. Itulah yang diazab. Bacalah asbabul wurud. Kalau ayat asbabun nuzul, tapi kalau hadis asbabul wurud, sebab turunnya hadis itu. Mengapa sampai Nabi mengatakan suami diazab? Sebab istri menangis. Sebab istri melaksanakan wasiat daripada suami. Adapun kita tidak memikul dosa orang lain, kenapa kita merasa terjajah? Kenapa bisa merasa bersusah hati? Pikirkan saja dosa kita. Jangan kita pikirkan dosa orang lain. Kita menyelamatkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yauma yafirul mar'u min akhi. Orang akan lari dari saudaranya. Wa ummihi, ibunya. Wa abi, ayahnya. Wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami dari istri. Wa bani, anak-anaknya. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Setiap orang akan berhadapan mempertanggungjawabkan semua perbuatannya. Hembusan nafas, bisikan telinga, lintasan hati, gerak lidah. Ma yalfizu min qaulin, satu kata yang keluar, illa ladaihi raqibun atid. Ada malaikat yang mengawasi, ada malaikat yang mencatat semuanya. Ditunjukkan malaikat, ini kitab catatan amalmu, Iqra, baca. Kita tak disuruh baca Quran. Di dunia kita disuruh baca Quran, di akhirat kita disuruh membaca catatan amal kita. Iqra kitabak, baca buku catatan amalmu. Kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Cukuplah itu sebagai penghitung yang mengira semua segala amal-amal. Mudah-mudahan dosa kita yang lalu-lalu diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Majlis kita ni majlis zikir. Selepas kita ni berzikir dalam kitab Musnad Ahmad bin Hanbal, maka kata malaikat manakala kita tegak berdiri, qumu maghfuran lakum, berdirilah kamu dalam keadaan dosa kamu diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyak beristighfar dosa-dosa yang lalu. Saya Ustaz Abdul Somad lamalah nak ingin bertaubat, tapi rasanya malam ni lah saya ingin bertaubat atas dosa malam. Macam mana cara bertaubat? Mandi taubat. Macam mana cara mandi taubat? Basah semua dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, semua basah. Kaki dulu basah apa kepala? Itu tak diatur dalam Islam. Nak kaki dulu, nak kepala dulu. Kalau pergi ke Port Dickson, kepala dulu. InsyaAllah. Kalau mandinya di laut, bukan cuma dosa hilang, engkau hilang sekali. Ma min muslimin yudhnibu dzamban. Kalau kita ada dosa, summa yatatahhar, mandi. Tak boleh mandi, kata doktor, jangan mandi tuan. Nanti kalau mandi, ini ada sakit tulang mati. Wuduk saja. Wuduk pun tak boleh juga. Tayamum. Tayamum tak boleh, ditayamumkan. Tak ada jalan lain, tayamum, habis. Tak ada orang tak boleh tayamum. Selepas itu, summa yusalli raka'ataini, sembahyang sunat taubat. Usalli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Setelah itu, summa yastaghfirullah, beristighfar minta ampun kepada Allah. Sependek-pendek astaghfirullah, agak panjang astaghfirullahalazim, lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang paling panjang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dibaca sekarang, tak ada yang menghalangi kita masuk surga kecuali kematian.
Dibaca siang, tak ada yang menghalangi kita masuk ke surga kecuali kematian. Maknanya mati masuk ke dalam surga. Dosa kepada Allah, kepada jiran, kepada kawan, kepada sahabat, kepada ayah, kepada ibu, kepada saudara, tak boleh ditebus dengan solat sunat taubat. Mesti minta ampun, minta maaf. Kamu udah minta maaf, minta ampun? Rasanya sekarang kan lah tak lama lagi Rajab, Sya'ban, Ramadan, Aidil Fitri lah Ustaz. Yakin betul malaikat maut datang selepas Aidil Fitri. Jangan tunda. Nabi naik ke atas mimbar hari Rabu. Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin. Hari Isnin Nabi meninggal. Hari Rabu Nabi naik. Apa kata Nabi di atas mimbar? Man kuntu jalattu lahu zahran. Siapa yang pundaknya pernah aku cambuk, aku nak mencambuk kuda, ujung cambuk kena pundak dia, falyastaqid minhu, sila balas. Balas. Sahabat semua menunduk, tak ada yang membalas. Mereka sedih. Nabi minta maaf. Mereka tahu ni tak lama lagi. Lalu kemudian apa kata Nabi? Man kuntu syatamtu lahu irdan. Siapa yang aku caci maki, kataku kasar, luka hatinya, falyastaqid minhu, balas, sila balas. Nabi bercakap, semua sahabat dia. Yang ketiga apa kata Nabi? Siapa yang ada duitnya aku pinjam, sila tuntut. Bahu, semua sahabat memaafkan. Hati, semua sahabat memaafkan. Duit, tegak. Memang duit ni susah nak maafkan. Tegak sahabat. Apa kata sahabat? Inna laka alayya thalatha darahim. Engkau punya utang 3 dirham. Duit emas dinar, duit perak dirham. Engkau ada utang 3 dirham. Fadl bin Abbas, saudara Abdullah bin Abbas, anak Abbas bin Abdul Muttalib. Apa kata Nabi? Irfa' ya Fadl, tolong bayarkan Fadl. Nabi meminta maaf. Lebih baik minta maaf di sini daripada nanti kita mencari di mahsyar. Mahukah tuan puan datuk datin yang mulia memaafkan Al-Faqir Abdul Somad? Dari bunyinya macam tak mau. Maaf tak selamanya dikeluarkan lalu mulut. Mungkin dalam hati kita meminta maaf. Masalah orang tak memaafkan kita, itu bukan urusan kita. Yang penting kita merendahkan diri kita, merendahkan hati kita. Kita adalah orang yang paling banyak silap dan salah. Saya tak pernah silap, saya tak pernah salah, saya tak pernah lupa. Saat itu engkau sedang silap, salah dan lupa. Masumiyal insanu bi insanin illa linisyanihi. Manusia tak disebut manusia kecuali kerana lupanya. Kullu bani Adam khatta'un. Semua manusia ini salah. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertaubat kepada Allah. Mari kita mulai, mula malam ini, esok pagi, sampai kita hari kiamat, sampai kita mati, anak cucu kita semuanya soleh dan solehah. Allah menjaga negeri yang kita diami menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, pemimpin adil dan amanah. Anak-anak kita semua soleh dan solehah, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan semua kita diberikan kebaikan dunia akhirat, masuk ke dalam surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula tazkirah ni pukul 9, sekarang dah pukul 10, 60 minit saya tegak berdiri. Mudah-mudahan semua yang kita lakukan ini diridhai Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Jaga ketertiban, jaga keselamatan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.